Hola amigos, bienvenidos a mi canal Todo Supervivencia Chile y en este video les traigo la Victorinox Huntsman, que traducido del español significa cazador. Este Victorinox trae 15 funciones y la verdad es que es perfecta para la supervivencia. Acá en Chile puede salir entre los 25 y los 30.000 pesos. Ya son 15 funciones, muy buena y se las recomiendo. Así que vamos a ver algunas funciones y algunas pruebas. Bueno, esta Victorinox, la verdad es que el filo de la tijera y las dos navajas que tiene es, la verdad, un monstruo. Es un filo impresionante. Así que vamos a ver pruebas sacándole filo a alguna rama. Vamos para allá. Bueno, he encontrado este palo y voy a sacarle filo por este lado. Como pueden ver, saca filo muy rápido. Es que el filo de esta cortaplumas o navaja es increíble para el porte que tiene. Así que vamos a seguir sacando el filo. Y bueno, así ha quedado. Se puede entrar perfectamente en el suelo. Muy buena para hacer trampas. No sé si tendrán todo el filo así. Bueno, una función de la navaja, aparte de sacar filo, sirve como espejo. A la hora de que... Vamos a limpiarlo un poco. A la hora de que vamos a hacer así y empezar ahí y mover, y ahí mover un poco, y ahí un poco, pero es más que nada para lugares cercanos. Así que eso. Aquí está la Victorinox Huntsman. Ahora, la Victorinox Huntsman también trae sierra. Una sierra buenísima. Y la sierra, la verdad, es que es buenísima y en algún video les mostraré su función, o sea, su uso. Espero que les haya gustado, suscríbanse, denle like y nos vemos en el próximo video.